Aqkaq tiqpov gui ma ma. Dawqmaeq sanqbof lafkhoer Dawqmaeq sanqbof deuvma 14 deuv-aq 11 nar 14 lafkhoer haiq laer aer nga lawr. Shawr-eu arjir aqgeu jeq maqkaq, nawmaf dzaqkhmq mae. Aerkhawf, khaqdzer dzerma, khaqdzer dzeqshir, khaqdzer buv, khaqdzer pyawv, hawqbu byav, awq-aq, aqjeq taqjanr aer nga. Aqjeq taqjanr aer nga. Aqjeq taqghae aer nga. Dzaqkhmq-eu jeq maqdzaqkhmq-eu jeq aertaq nga lawr. Shawr-eu arjir nar khawf dzaqkhmq mae aer nga. Aerkhawf maqdzaqkhmq-eu armyav jeq-eu arjir anr nga gar. Khaqdzer dzerma, khaqdzer dzeqshir, khaqdzer buv, khaqdzer pyawv, hawqbu byav, hawr-eu jeq nga. Awq-aq, aqkaq arhuba haiq laer-a, arma, awq-aq ma saqjir maqdzaq mirnae kavbeuv maqmawf-a laer-a. Ghaq mya, awq-aq saqjir maqdzaq mirnae kavbeuv maqmawf-a laer lawr. Aqjeq aermawf nya. Maqghov ler jeq nga lawr. Nawr kavbaf-anr can, kavbaf-anr can-eu khawf ngir, miqbeu baf-anr can khawf ngir, awq-aq gar, awq-aq, awq-aq, awq-aq laer mawrmawr jawr nga. Ngawqdav-anr beuvle laer maqmawf-a aer nga. Aqjeq mirnae, parbeuv ka khawf maqdzaq-eu mirnae lawr. Maqdzaq khmq-eu mirnae lawr. Irsaqleqlav tsawrjeuq lafkhoer khawf maqdzaq khmq-a laer taq nga, heu taqdzaq laer lawr-iq. Maqdzaq khmq-a, zanr maqle-a. Aqdui aqkaq khawf ngeur mae, awq-aq saqjir maqdzaq-a. Arlawr de, aqjeq mirnae maqdzaq lar aernar, maqkuir-eu mirnae maqdzaq-eu maqngeur-eu, bi-eu mirnae maqdzaq. Bi-eu mirnae maqdzaq nga arlawr. De, haeq awq-anr tov byaeq nga arlawr. Ok. บทเรียนที่ 2 aqjeq nga. Geur-awq. Ok, aqkaq guiqser ma-iq. Hae, dzawgeuf lar ma arlawr. Uqshoe Sanqpaq Yeqsur-aq, awq-anr aerkeuv-euq mae lawr. Awq-anr zmq ler-euq mae. Sanqpaq Yeqsur taef-aer maqngeur-eu, Noraq khawf, arjir lawq lafkhoer armyavni tae anr-aq laer nar, armyavni tae anr-aq-a. Tiqjeq tiqguv arjir laer aer-eu jeq-aq dawqtawv tae anr mae arlawr. Arlawr-iq nar, khoermyav tae anr taq ghaq nae aqjeq mirnae awq-anr zmq-a teu. Yawqjeq yawq-anr maqzmq ni, yawqmawr yawq-anr maqzmq ni. Aqjeq baqdanae laer? Yawqdoer mir-aer khar shir gar shir luf laer le. Khar yawbyov ghaq gar yawbyov luf, heugar mqpar bi ur ma laer le. Aerpyaeq dov-aq heu. Arlawr, ircuf-anr bi tser haw-ir nga lawr, bi tser mr-ir nga lawr. Arlawr, narkaq arlawr shuif. Aerkhawf awq-aq teu ma, maqov lar-aq de. Ir ghar yaw ghar nae, doe-aer yaw yaw jawr-a. Aerkhawf nyiq mawr tiq mawr pyaeqdov ghae aqjeq-a. Yamir khaqkhoeq pyaeqdov ghae mae arlawr de. Zmq baebae-euq mawr nga teu. Arlawr, haeq awq-aq zmq mawf nga laer mawrlar nga. Awq-anr bi-eu khawf zmq mawf nga laer lawr. De, haeq heu aerma, ngaq-euq daefzir lafkhoer khawf, garhu garnan Miqyaer-anr maqsiq nya lar-euq ngae-aq, ngar-aq zawr-aer doer-euq tsawrhaq tiq ghaq le. Aqma, aqcawq-anr khawf byae duidui-euq tsawrhaq ma. Hawr-eu aqcawq khawf ngaq-anr byae duidui-euq tsawrhaq mae. Ngar Kalizaq maqgeuf lar ngaq siq lawr. De, ngar ngaqma naeq-aer ghawq-ir-eu taf nar ma. Ghawq-ir laer ya aer nga lawr lawr. 12 khof 13 khof byan nar ngaqma naeq-aer ardzaeq maqpar myaq ma. Maqngeur nar 12 khof keuvni-a ngaqma naeq-aer myaq khar ir khar lar gar can tae can tae lawr. Nar 12 khof byan nar yawqli li lar-eu mirnae, ciqjanr ghae nya lar-eu mirnae, aqma candov candov-awr dawqdaeq gha-euq khoer-aq, ghof yaf uqnan maqsiq ni jawr byov-eq. Ghof yaf uqnan maqsiq ni aernar jeq aermawf-a. Ghoflar nan khawf maqsiq nya. Arlawr, ni kharjawr mawf-eu myanni jawrjawr-aer jawr byov-aer ma. Kharngeur jeq-aer daef, kharngeur jeq-aer mr-aer, aqdzawq dzawq-awr argan gan gan-aer lawr. Yawdoer jeq mr-aer lawr. Ngar heugar sanq cawv taq le. Aqgeu jeq-euq mawrkawr cawv taq nga nar, byav zanq mawrkawr cawv taq jeq gar de. Ngar 13 khof byan ngae cawv-eu ma. Bavbaq pur cawv-eu bav yawkeuv mae nymr-aq. Arlo, yawr doer-eu yawr haiq tsawrhaq ma. Ngaqma-euq saev-eu nae-aq, ngar lawma doer dzaeqdzaeq-eu. Ngar ngaqma nae puq ghaq nae-aq, 10 ghaq nae aqnyir nyir shaq ghaq ma nga. Zaq 10 baw ghaq nae zaqsaq saq le. Aqnyir ngaeq nyir nar aqjeq aqjeq laer. Khoerghaq-a heu khoerghaq. Arlawr, aqnyir ngaeq nyir nar, puqdzir ngaeq dzir aer-eu khoer khoerghaq mae nga. Arlawr de. Tiqnar, iqbyov ghaq khoer armyav nan jawr jir ngar jir ngar maqnoeq taq nya. Ghofler ma. Ghofler nar ngaqma gawr cawqdanq jawr-a. Aqma-or, tiqgar maeq-ir jawr-ir laq laer aernaeq ma. Gaqpaq yeu, nawr shir-euq jeq mya lan bu laer aernaeq-a sher. Nawr shir-euq jeq mya laer noeq nae lan-eu lawq ma nae laer-a. Aqjeq laer aer-eu khoer-aq ngar mqpar siqnya. Arlawr, or ngae keuvni-aq zaq baw, 13 khof-anr byan baw lawr-eq. Nar irkanr caev urler nae, aqjeq dzaq jav ma-awq laer nar, teugar hawqtav haw laer, hawqtav haw laer ngae saqbyav te mqtaq bar jav sher. Ngaqma gaq nga laer mawrlar nar lawr. Khoerngae-aq, canbyov ghae-awr kharngeur jeq mr-eu khoer aqcawq mar naqbi-euq jawr maqsiq. Kharngeur jeq mr-aer nar, aqcawq-aq yawbui aqgar jav nga, aqgar dov nga ir-eu beu. Arlawr, ir nar aerlar taq-ir, teu siqnoer mqpar dov nya mae nawq. Siqnoer dov mar-aer aqjeq aqjeq laer, haer nawmaf yawnya nya. Siqnoer dov gar-aq, awq aqgaq laer, awq aqgeuf de de. Aqcawq yawbui aqgar bui nga laer ir-aer lawr. Dzaq-eu lawr. Aqcawq uqmov uqtaf ir-awr nae, yaciv ya uv aqgar jav nga jaev jir. Arlawr, yaciv ya uv uv-eu jawr nar aqher jeq uv-ar nawr daeqpyaev nae can-eu. Arlawr, ya irdov siqkhof siqnar, pyavdzaq-eu taef maqngeur, par pyav-eu deuq-anr daeqpyaev daeqlaeq jir yaf-awr nae. Arlawr, heu arcuiv maqngeur-eu tiqdawq nga nar, cawq ngaq-anr lawr doer-eu tsawrhaq naeq-aer ngar maqcawq nya beu nae lawr, geuf-eu diq. Arlawr, ngar lawr dzawq maqdzawr paq. Arlawr, heulof ghae tsawrhaq ma. Teumirnae, heulof ghae tsawrhaq-aq, aqcawq gaq gha laf heu, gaq mae lar. Byaelar maqya mawr nawr ghaq beu. Ngar ngaq ha oe mawr nar, beu gar jawrjawr-ar toq. Har khaqjuq jir maqngeur gar, khaqlaq jir maqngeur gar jeq gar jawr maqsiq gar. Arlawr, heulof jawr naeqlaf sher. Tiqpov-aq, jeq nga nar, ngaq-euq cawq-eu nymr aer ma. Ngaq-euq cawq-eu aqma mae. Gawrle nar, aqkuiq mawr ngaq-anr caevlar le. Miqdzaq miqkawq gheu nar juif ghae khoer-aq, guq gaq gar laer. Haer aqsurghaq ma-awq, ngaq-euq cawq gawr irkanr jawr nya. Aqsurghaq ma-awq, teugar aqkuir diq-eu lar. Aqsurghaq par ngeur gar cirsanq yaqsaq myav jawr maqngeur. Arma maqcoeq lar gar nae. Coeq lar gar nae, Cirsanq-aq ngaq da nae, cirsanq zaqsaq laer nar zaqsaq nga heu nga lawr. Ngaq da cirsanq-aer bar aqda keuvni aer ler mir-aer coeqlar gar nae-a, ngaq-anr taef aer lawr nawr teu nar maqcoeq lar-awr nya. Ngaq da keuv aer ler mirnae coeqlar gar nae-a. Khoerngae pov aqjox jawr paq nga laer noeqlar mir-a. Sharnoeq taq jawr teu, sharnoeq taq jawr teu laer lawr-iq, noeqtaq jawr teu laer. Aerkhawf khoertaf nar, maqheu ngae beu tser 15 khof kawvlar nga lawr, 15 khof 16 khof byan nga lawr. Khoertaf nar oedov lef ghae ma, 17 khof-anr oedov lef ghae ma maqtaeq meuq. Khoergar nar tiqpov-iq maqpar le dav haw ma. Siqjir maqsiq khof-a laer-a. Arlawr de. Aqcawq-anr byae-euq lof-aer aqcawq ngaq-anr byae duidui-euq jawr mae. Arlawr de. Arlawr byae gar nae-a. Ok, sher, Noraq nae ghawq-anr pyaeqdov mae arlawr. Iqmir-aq khoeq ghawq pyaeqdov nar บทเรียนที่ 3 jeq laer nga. Aqkaq jir geu-awq. Ngaq gar teu teu, ok geu-awq. Ok. Erliryav siqnya taef lawr, Miqyaer duq ngaeqdan lawr. Erliryav-anr shaqjir hawr nae-euq kaqmur bishaq-aer-aq, khoer, Erliryav dzawgeuf-a ma. Sanqpaq sanqma Erliryav muir-aq, teumirnae aryamq khoeryamq lafkhoer-aq maeq lawr de. Ngar siqlaq luini maqpar ja ma. Garkawv garkawv taef ja. Arlawr nar, heu, aqyawfmaf-euq Miqyaer hawr nae-euq Erliryav-euq Miqyaer, yawqha jan-eu Miqyaer-anr bae taq-awr nae mrcae cae-euq garkawv-aq, arlawr de. Teumirnae Erliryav nae guiqlanq shar-awr nae bipyeuf ler-euq mae. Aerkhawf aqyawfmaf nae janr-eu khoer-aq maqpyeuf ler nya. Teu baqdanae Erliryav-anr puiq-eu muirlar-euq mae. Erliryav-anr bi lar-euq mae. Sanqpaq sanqma deuq. Teumirnae taedzae-awr nae bawrtsanq-anr, Miqyaer nae khaer-awr nae bijawr-aq bawrtsanq-anr, Miqyaer nae aernaeq-awr nae lawr de, nawr gawr jawr tawq-ir, lawrgawv khoergawv dawqpae, ngar ghawq-anr ghoe-awr nae nawq-eu gharduq dzaqdzaq dawrdawr bishar le ma laer aernaeq-a. De, hae, dzawgeuf lar ma. Erliryav-anr khawf dzawgeuf-awr hawr-eu Miqyaer yawqjeq-awq arjir maqghoe ni aqjeq-anr ghoe-euq nga. Ghawq-anr ghoe-euq mae. Ghawq-anr ghoe-eu mae. Haeqsher, ngaq-euq daefzir lafkhoer khawf dzeurlaf ngae, ngar Miqyaer maqsiq nya lar ngae-aq, khardaef maqdaef daef aqcawq ngar byae duidui-eu mae. Arlawr, khoer-aq byae manr canr-a, byae paq-aer ghae-eu mae, byae paq-aer daef-eu mirnae lawr. Aerkhawf, haeq Erliryav-anr byae paq-aer maqghae-a nar, aqjeq mirnae, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq-anr byae paq-aer maqghae-a. Aerkhawf byae-eu tsawrhaq jawr-a teu, byae-awr muir-eu tsawrhaq par jawr nga luf. Tsawrmuiq tsawrshawr pyeuf-eu tsawrhaq-anr khawf byae-eu jawr nga. Tsawrdoer tsawrcawv-anr byae-eu khoer nawr-aq tsaq-eu mae. Aerkhawf, tsawrdoer tsawrcawv-anr byae-eu navmaqtser tsawrmuiq tsawrshawr deuq-anr khawf byae-eu par jawr nga. Arlawr de. Teumirnae, ngaq daefzir dzeurlaf ngae, bi byae-euq khoer-aq byae manr canr mae. Aerkhawf iqnan ngar Miqyaer-anr bae siqnya, Miqyaer tsawrhaq-anr ghoe-awr ngaq-anr Miqyaer zaq bigeuf lar-euq mae. Aqsur-aq baqdanae geuflar laf nar, uqshoe aqnyir jeq laer kur maqsiq tsawrmyanr nga nawq tsawrmyanr taef ngae, ngaq aerlar, nawr khawf ngar lawf mya, ngar khawf nawr lawf ma de laer aernaeq laf arlawr. Ngaq Kalizaq geuflar-aq, Miqyaer zaq geuflar-aq, zaqmiqzaq baqdanae geuflar-eu ma, nawr lof-aer laer aernaeq laf nga. Ngaq jir ngaq cawq jir jawr mya laer, arlawr laqkhaq caer lar nya sher. Arlawr de, Ngar ngaq-euq miqzaq baqdanae Kalizaq geuflar-euq ma. Arlawq, khoernav nav-anr doe-eu, khoernav nav-anr cawv-eu, khoernav nav-anr dzaq-eu tsawrhaq khawf, aerma, Miqyaer ngaq-anr gaqnaeq laf-euq mae. Miqyaer ngaq-anr zmqnaeq laf-euq mae. Arlawq, zmqnaeq laf-awr Miqyaer yaerbof bi dzawle-awr, Miqyaer-anr bae bisiq nya lar-awr, arlawq, hae, Miqyaer-euq dawq khawf parya maeq-eu ma. Aerkhawf, iqnan Miqyaer-euq dawq maeq-eu tsawrhaq pyeuf-eu khawf, Erliryav-anr muir-eu bi-eu tsawrhaq jawrluf-anr ngaq-anr bi-eu muir-eu jir jawr mae. Arlawq, bi-eu muir-eu jir jawr mae. Bi-eu muir-eu tsawrhaq jawrganq-a. Nawmaf-anr jir maqjawr laer maqnoeq-awq nga. Arlawq, jawr mae. Maqjawr maqnga. Sanqpaq Yeqsur keuvni bi-eu muir-euq jawr beu maqnga lor. Arlawq, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq jawrkhanq-anr ghofle-awr nae uqduq tanqnymr davler ghaq-a, bi canrdov-aq, bi taedov-aq, taqjawr. Jawrduq-eu canr ngaq ha irkeuv maqnawr nawq ba-eu ir ngae lawr. Sanqpaq Yeqsur uqduq tanqnymr nae gheudov-awr nae daeqka laer ghae-eu gawqjawq-eu jawq-anr maqghae irkeuv ma. Irsaqleqlav-anr ir-eu aqsur aqjawr aqlaf bafdir sher. Ngaq nae, ngeur mae arlawq, irkeuv ma arlawq. Ok. Aqsher, Sanqpaq Yeqsur aer haq laer aer-eu de nawr, aqbawr yawjmq-anr teunavni janlar ngae keuv-a, aqbawr yawgui-anr ngar dzaeq maqjanlar maqghae-a laer-a. Arlawq de. Hae, iqnan aqdui-anr ngar dzaeq janlar taef-a, ghae-lar taef. Aerkhawf, aqsur aqduimaf nae yadzaw dzeur lef-eu, arma bi-eu tsawrhaq-anr, muir-eu tsawrhaq-anr aqjeq ya janrnaeq-a laer aer lawr. Guiqlanq yashar caw naeq-eu mae. Guiqlanq yashar caw naeq-eu khoer aqjeq-anr ghoe-awr nae yashar caw naeq la? Aqjeq-euq baoq-anr ghoe-awr nae, yawshawr saflar-euq baoq-anr ghoe-awr nae, arlawq, ghaqya ghaqler nya-eu taef mae. Arlawq, ghaqler nya-eu taef mae. Arlawq de, teumirnae, aerma, iqnan ngaq-anr bi-eu tsawrhaq jawrlaw khawf aqnyir ngar guiqlanq sharluf ma. Arlawq, yawshawr saflar-eu baoq-anr ghoeluf ma. Miqyaer-euq baoq-anr ghoeluf ma. Nawr khawf ghoe-awq. Nawr khawf, arlawq, de, nawq-anr bi-eu tsawrhaq-anr yawqjeq yawq nae ghaqler maqngeur-eu, nawq, aerma, yawshawr saflar-euq baoq-anr ghoe-awr nae, nawq-anr maqbi bi-eu gharduq, nawq-anr, aerma, maqbi muir-eu gharduq, arlawq, guiqlanq yashar caw-eu mae. Guiqlanq shar caw laer-eu mae arlawq de. Aerma, de, Miqyaer ma Erliryav-anr maqbi-aq, arlawq, sanqpaq sanqma Erliryav-anr bi-euq mae. Sanqpaq sanqma Erliryav-anr muir-euq mae. Aerkhawf Miqyaer maqmuir naeqlaf. Aqdui arnavni doe-awr arnavni dza-euq lof khawf dzeurlaf ngae, aqdui noeqpov noeqpar mrlar ngae, aqdui Miqyaer nae iqbax pyaeq jeq-anr za ngae, nawr ngar tsawrmuiq tsawrshawr pyeuflar-euq mae. Heu-aq Miqyaer-euq guiqlanq mae. Arlawq de, aqdui muiqlar shawrlar nya-eu heu-aq Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae ma. Arlawq de, ok, aqduimaf dzawdeuv smr lafkhoer jawrluf-eu ma. Arlawq de, aqjeq laer, jeq lawr, Miqyaer ghawq-anr zmq-awr nae, Erliryav-anr dzar bi saqle-euq mae. Arlawq de, dzar laer ya aer mae laq? Dzaqdzaq dawrdawr laer ya aer nga lawr. Dzar nar beu jeqzaq-anr, jeqzaq-anr tsawrhaq beu nae arlawr Erliryav arlawr de. Ok, barsar pyeuf ma. บทเรียนที่ 4 aqjeq laer nga. Aqkaq gui-awq, Yawrbav sanqbof deuvma 38 41. Iqbax sharpyaeq ma. Gui-awq. Jaceuq-eu sanqbof. Awq-aq deuq dzar maeqmaeq-aer zawq-awr, aqyawfmaf-euq zaqdeuq dzar bidzaq laf laer ngaq-anr shar ngae, awq-aq khoerdeuq-anr aqsur-aq bidzaq naeq-eu la laer aernar, aqsur-aq bidzaq naeq-eu la? Aqdui Aqkaqzaq arhu bav nar-aq, coeq jawr bidzaq, awf aqdoer, awf aqcawv, awf aqpaer laer, arlawr, yaqkhaer yaqcaw-eu maqnga, bidzaq maqpar geur-a lawr. Aerkhawf, Miqyaer-aq, aqdui nae tsawrhaq nae yawdoer yawcawv laer sawr-eu khawf, Miqyaer-aq maqsawr naeqlaf nga. Miqyaer-aq maqsawr nga arlawr de. Teumirnae, nawr khawf ngar khawf arnavni doer arnavni cawv-eu khawf, arlawr, Miqyaer aqdui-anr maqsawr naeqlaf, aqdui-anr lavpoeq lavmuiq lavshawr naeqlaf mae arlawr de. Ok. De, nar Jaceuq sanqbof 147 deuvzaq 9 lafkhoer, aqyawf bawrtsanq-euq jeqzaq-anr hawr-eu jeqshir khaqdzer-euq zaqdeuq manr ngae, dzaqdzaq dawrdawr miqnaeq-euq mae laer aer nga arlawr de. Yawzaq yawtir khawf aqjox ghae khawf ngir maqbi manr saef-a, manr saef gar maqkeuv-a arlawr, shir gar maqkeuv-a arlawr de. Miqyaer cawba naeq mae arlawr. Ok, Lurkaf sanqbof lafkhoer tiqpov par ghofler ma jeq laer gui nga. Lurkaf-anr tiqpov par ghofler ma. Gui-awq. Aqsher, awq-aq, caer maqka, caer maqyaeq, caerjir maqbaw, myawq taqnymr khawf maqjav ya. Aerkhawf, awq-anr jeqzaq bidawr daev naeq-euq mae. Teulof durni, iqnan nawr ngar awq-aq navmaqtser aqjeq-a jir laer, arnavni poeqdzaeq nga laer nar, nawr ngar yawqghaq navluf Miqyaer-euq zaq, Miqyaer-euq saevdzeuf, Miqyaer-euq arnaf arghaer pyeuf-euq ma. Teumirnae aqdui-anr maqbyaerdzae naeqlaf-a, aqdui-anr maqbyaer-a, aqdui-anr gaqluf-eu mae, Miqyaer-aq arlawr de. Teumirnae nuinyir taqnyir arlawr, ghawqshaq taqghae arlawr, aqcawq byae-eu tsawrhaq dzawr law khawf ngir arlawr, nawr aqcawq-anr maqbyae-euq ngeur law nar, khoermae arlawr, aqcawq byae gar taqbyae taqbyae, nawr ngar byae maqtsaq-a laer beu maqaer nya-a lawr-eq. Bibyae-awq jeq-eu maqngar. Aerkhawf, aqjeq aqjanr naeq-a laer, guiqlanq yashar naeq-euq mae. Arlawr, aqyawf-anr bimuiq lar-awq, aqyawf-anr bishawr lar-awq, Miqyaer-or, ngar aqyawf gharduq guiqlanq shar ma laer lawr de. Guiqlanq shar, guiqlanq shar-eu taf-aq maqjanr nya arlawr de. Byae nga laer maqdiq nya, byae nga laer maqpav nya, byae nga laer aqyawf-anr yawdoer maqjanr nya arlawr de. Teumirnae aqdui yawqghaq navluf dzawgeuf lar ma. Awq-aq, teunav doer teunav dza-eu khawf, Miqyaer maqbishir ni tunaeq-eu lof-aer, nawq-anr ngaq-anr khawf cunaeq laf mae arlawr de. Garhu garnan ngaq-eu daefzir teunav nav doer teunav nav uqyaf uqnan maqsiq nyani doer dzawq-awr dza-euq law khawf, aer ma. Hae, tiqyamq tiqlawr khawvlar ngae, ngaq-anr khawf gaqnaeq laf-eu baqdanae, arlawr, tsawrmuiq pyeuflar-awr tsawrshawr pyeuflar-eu ma. Arlawr, Miqyaer lafkhoer nar, tsawrhaqzaq-euq maeqshi lawnmr-aq, tsawrhaqzaq-euq lafkhoer lawnmr-aq, maqshawr lar jir nya. Ngar shawrlar ma laer noeq khawf, aqyawf-euq maeqshi, aqyawf-euq myavkhaeq-aq maqshawr nya-a. Tsawrhaqzaq maeqshi-aq maqshawr jir ni naeq nya. Aerkhawf, Miqyaer ngaq-anr yawshawr laer sawr naeqlaf mae. Aqmeq ma laq? Arlawr, nawq-anr khawf yawshawr laer sawr naeqlaf mae. Aerkhawf, ngaq-anr byae-eu ngaq-anr doer-eu khoerghaq maeqshi lawnmr-aq maqshawr naeq nya nga lawr. Arlawr de, maqmuiq naeq nya nga lawr. Aerkhawf, Miqyaer nawq-anr ngaq-anr, arlawr, tsawrshawr laer sawr naeqlaf mae. Miqyaer-anr jan-awr, Miqyaer-anr ghoe-awr, Miqyaer-anr dawqpae taq-euq baqdanae aer ma de. Mqpar jav-ir nga lawr. Ok, heugar nae dzawgeuf lar-eu garkawv nga laer ngeur nar, arlawr, หัตถ์อีกาให้พระเจ้าใช้งานได้ arlawr de, แล้วมนุษย์จะไม่ยอมให้ arlawr, พระเจ้าใช้หรือ laer aertaq arlawr. Aqkaq paw nar, awq-aq Miqyaer nae bi ymq ngae, tsawrhaqzaq Miqyaer nae maqbi zmq le la? Maqbi zmq le lor. Aqyawf tiqdawq mir-a lawr, maqbi zmq le la? Maqbi zmq le lor. Yawf tiqdawq mae-aq. Uqlor-awr lawr mir jawr jeq lawr. Uqlor-aq jeq laer jeq laer. Maqbi zmq le lor. Nar lawr mir lawr. Lawr mir bafdir ser-a laf. Uqlor bafdir ser. Tiqkawv myav nga de. Tsaqler nga, tsaqler nga. Maqbi zmq ler laq? Maqbi zmq ler lor. Ngar nawmaf par narhaq ma. Miqyaer awq-anr zmq ngae keuv-aq, nawr Miqyaer nae maqbi zmq ler lor. Aqmeq ma laq? Bi zmq-awq, bi zmq-awq, bi zmq-awq de. Bi zmq-awq. Lawr, Miqyaer nawq-anr zmq mawf mae. Arnav doer-eu khawf nawq-anr zmq mawf mae. Arnav dzaq-euq khawf nawq-anr zmq mawf mae. Doer-awr dzaq-awr jawf-eu gar le nawr-aq, Miqyaer ngaq-anr maqpar zmq-a nawq-ir. Siqkhof bawdov yawqha pyavdzaq-eu nar-awq ghaq beu nawq-ir nawr. Pyavdzaq-awr nae yarmof tiq mawf nyiq mof-eu saef nawr-awq guiqlanq za-eu beu nawq. Heulof mqpar noeq mya le. Bawdov duvlanr deuq pyaev deuq le yaf-anr nae. Hamawr lar yawqduv navluf deuq pyaev-a. Caer yar can-anr jir aqyawf-anr mqpar can ma yar mqpar can-a, tuq taq taq, tuq taq taq. Bae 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 bae. Nawmaf yar tawr janr nar maqbi lo teu. Bi-eu taef maqngeur, yaqkhaer yaq dur-awr lawr. Aqsur aqza zaqpaer, aqsur aqza zaqsawr, kuirshir lafshir shir nmr ghaq, lafshir shir nmr ghaq, pyavdzaq-eu maqghaq ni aqjeq janr nga teu, aqjeq nuima nar nga teu, aer taef-a lawr. Aerkhawf aer-eu tsaq nga khoer lawr-e, zaq nmr khawf yaq-eu tsaq nga. Miqyaer-aq yawdoer ghaq-anr khawf bimuiq lar nya mae nawq, aqmeq. Bimuiq lar mae, bimuiq lar mae arlawr de. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawr. Aryamq jir-aq lafkhoer. Ok, maqjir-eu nar, aqduimaf gar tiqpov khof ler ma. Uqshoe ngar nawmaf-anr kavbar miq-eu noeqtaq taef-a lawr. 30-eu jeq 50 khof kawv-anr bae, arlawr, nawq-euq armur aqgeu kawv tser-awr nae, arlawr, yawnymr nymr laer yawluiv luiv laer lawr, 15 peu gharduq, arlawr, tiqkawv lawr bawqdzaq-awr, aqgeu kawv tser le laer, aqgeu kawv jalar le laer lawr, heulof janrnaeq laf de, karpov-aer ma. Tiq yamq tiq yamq lawr, 15 peu 15 peu laer dawr yur ma lawr de. Aer ma. Iqnan aqduimaf yadzaw heu aqjeq garkawv jeq laer, maeqbawq miq-aq muiqdui dui-awr poeqdui dui-eu maeqbawq miq jeq pyeuf mae de. Aqdui maeqbawq miq-eu maqjav nar, tiqjov ghae hawr nae maqmuiq maqshawr lar nya, maqhuiq maqmanr lar nya arlawr de. Tiq ghaq tirghaq maeqbawq miq-eu baqdanae taef-aer huiqlar nya-eu mae, huiqlar manrlar nya-eu mae arlawr de. Iqnan heugar taq-awr nae nawmaf-anr haqlaer narhaq ma. Maqsiq nawmaf lafkhoer tiqghaq na maeqbawq bimiq paq-aer ghae-eu tiqghaq na jawr ma laq? Arlawr de, guiqlanq shar caw ma. Maeqbawq miq laer maqngeur khawf, aqgeu jeq garkawv nae aqjox-aer pyeufluf nya, aqgeu jeq-eu gar nae tafle-awr nae aqjox-aer shaqluf nya, aqjeq laer ghaeluf nya laer aerngae, nawqha aqgeu ghaq guiqlanq bishar caw mawf-eu jeq jav nar khawf aerdov laf nya taef-a. Guiqlanq bishar caw-eu jeq, aqdui Miqyaer-euq baoq-anr ghoe ma. Miqyaer nawq-anr lavmuiq nya mae. Miqyaer nawq-anr arma bi ghaqler naeqlaf nya mae. Miqyaer-euq baoq-anr ghoe ma arlawr. Jawr nar khawf tur-awr nae ngaq-anr heu garkawv nae tafler-awr nae guiqlanq bishar caw mawf nya. Ngar aqcawq-anr bi-eu jeq jav nya laer ngeur nar khawf, maqya safdawr nawq. Khoerghaq tsawrmyanr khoerghaq-anr bi nya laer maqaer dovlaf-euq khawf, tiqghaq ghaq-anr bi-eu khoer-anr nya laer ngeur law nar khawf, aerdov laf nya taef-a. Guiqlanq shar caw arlawr, aqdui tsuif dzaeq kar-euq lawr, bi-eu teu-aq, dawqtawvluf-eu dawqpaeq dawqpur, yawdoer-euq dawqpaeq dawqpur uqdzan arlawr. Ok, aernya taef de, maqya safdawr-ar. lof-aer-eu tanqpuq taq khawf, jawr taef laer noeq nae aer geuf le-a lawr. Guiqlanq bi shar caw mawf-eu nar, aqgeu jeq bi shar caw mawf nga laer taf nar, uqduq tanqnymr tafler-awr nae aer geuf ma. Uqduq tanqnymr tafler-awr nae aqgeu jeq bi shar caw nga aer taf nar, ngaq uqduq tanqnymr lafkhoer ja keuv ma lawr. Ngaq uqduq tanqnymr nar, tsawrhaq 300 ghaq dzaeq jawr-a, 300 ghaq dzaeq jawr, arbof dzawrgor taq khawf jawrganq mae. Aerkhawf ni guiqlanq bi shar caw mawf nar, arbof siqnya deuq Miqyaer gar maqmr lar nga. Teumirnae, ngar aqyuif geuf taq-anr nae mrnmq nga laer-aq, ngaq ha jir ni maqshir tiqjir laer maqngeur khawf, ngaq ha aryaq taef maqngeur-eu beu lawr lawr. Khoermirnae, nanqshaev deuq davlar-awq, davlar-awq laer kur ngae, tiq ghaq-iq maqsawq-anr cav-iq lof taef-aer ghae nga. Khoermirnae, tiqshaev saq-aer tiqshaev dovlar-awr nae Miqyaer gar mrnya ni laer-euq bi shar caw mawf nya saqlaq-awr lawr. Tiqsaev tav-ir saev dovlar-awr nae arlawr, huiqlar manrlar ni gharduq guiqlanq shar caw naeqlaf jeq. Yawqghaq yawqjawr ma, aqjeq laer kur lam laer. Arban arlawr, arkhanq jawr arlawr. Lawr, ngaq ha gharduq nar-aq, aqjeq mirnae aernar-aq, ngaq ha lawr, Kalizaq ghawqmyani ghae hawni uqduq tanqnymr arhuir taef-aer cuiv duidui-eu mirnae lawr, nyir duidui-eu mirnae tsawrhaq hawni-aq tiqpawf nav oe jir ngae, maqder ler-eu lof-aer dur mae lawr, suf duidui mirnae ngaq ha nmr-aq, uqduq tanqnymr aqjeq-aq mirtsaq tiqtsanr zani-euq guiqlanq bi shar caw mawf mya lawr, uqduq tanqnymr yawtir mirnae tsawrhaq hawq maqdoer ler-a tiqpawf nav nav. Khoer-euq uqtaf khoertaef maqlof ni ngaq pyaq zawq jir-anr khawf ni, ngaq-euq laqkhaq tiq ghaq aqyawf-euq cawq nar lawr. Aqyawf-euq cawq tsawrmyanr arnya laer jav. Aqyawf-euq cawq ghaq nar-aq, Miqyaer-anr jan-anr nae ircuf awq shawr maeq ler. Ngaq-euq laqkhaq aqli ghaq nar-aq, nuima yawghanr-a le lawr. Tov hawq ni-aq, khoerghaq nar-aq, arteu laer kur-a. Aqyawf Miqyaer-anr janlar nyani lawr. Miqyaer-anr janlar nyani guiqlanq bi shar caw mawf mir-a. Ngaq-anr hawq ni nar khoer-euq uqtaf, ngaqli jir tiq ghaq jawr siq wa lur mirnae lawr, aqyawfmaf Miqyaer-anr jan-anr nae uqduq tanqnymr oe taef-aer maqlof ni-euq, aqyawf ha mawrdo nuima damq-awr nae lawr, heugar lar-awr nae Jarlif dzawlar nya-eu gharduq guiqlanq bi shar caw mawf mir-a. Ngaqli nar Sirmoq laer kur-a. Heumya taef ma lawr, Miqyaer guiqlanq. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma lawr. Aqduimaf heugar aqda deuq Jarlif dzaw-eu laer aqdui ha guiqlanq shar caw ngar sanr lof-aer, heugar hawq myaqlar ngar sanr-aer, nymr ngar nar bi paqpar jawr lawr. Heugar Jarlif dzaw le deuq hawq ni, yawshuif hawq ni aqduimaf bi sawf-awr deuq nae shar caw lof-aer bi nuideuq hawq, arcir cuiv maqca ni tae mir lar. Nar nymr ngar jawrgar hawq ni yaef ghaq dzaw-a lawr. Nar khoer guiqlanq bi shar caw mawf nya lawr. Ardanqbae lof-aer arsaq saq nyani laer, nar maqgui nya hawq ni dzaw-awr nae, yawkhav maqsiq nya hawq ni dzaw nmr-eu, bisiq nya-awr bi ghovshaw-aer nyani laer ardanqbae lof-aer arsaq saq nyani laer lawr. Jarlif dzaw lafkhoer saqlaq hawq ni, aqdui ha shar ngar sanr lof-aer za nga laer nawmaf-anr jagaq naeq ma lawr. Aqdui ha ngar aernaeq ma lawr. Ngamaf pu-anr saqlaq zaqguq ghaq maqpar jawr-ir nae, jawrle ngae saqlaq lor laer aer nga lawr. Khoerlof-aer ABA sawq-awr maeq-eu saqlaq shar za mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma lawr. Khoermirnae ngamaf jawrgar ABA sawq-awr pan nae bi dzaw-euq yaef ghaq dzaw-a lawr. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Nar aqdui ha ngar tiqdawq janaeq ma lawr jir lawr. Aqdui ha Kalizaq geuf-eu heu nyiq jeq smr jeq jav nga lawr iqnya. Smr jeq teu naqpav tif tiqjeq nar, aqdui ha Kalizaq geuf ma laer aernae geuflar-euq khoer-aq, geuf taef-aer geuf geuf jawr-euq nga lawr. Ngar aqjeq mr mawf nar mr, aqgar ir mawf nar ir, ir-aer tov cancan jawr nga, hageuf maqgeuf geuf taef nga lawr. Naqpav nyiq nar, ngar Kalizaq geuflar nae ircuf shawr ma laer aernae, khoerlof taef-aer jawr nga lawr. Kalizaq geuflar-eu Sanqpaq Yeqsur jan ngar ircuf shawr ma laer aernae, Miqyaer dawqkawq maqnarhaq lar nar, kharjawr maqjawr jawr taef nga lawr. Kharjawr maqjawr taef-aer maqjawr ni aqdui ha Miqyaer dawqkawq narhaq lar nae, saqlaq jawrgar dzaw lar nar, naqpav smr-anr tae mirnae nga lawr, cuiv maqtsaq ni-a lawr. Aqjeq mirnae nar, aqjeq aernar, aqdui ha Miqyaer dawqkawq siqnya lar-awr, nymr saqlaq arsaq cawq-awr jamaeq janoeq jadur-eu jeq javlar mirnae lawr. Nar khoer baqdanae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma lawr. Ngar hawq ni naqpav nyiq naqpav smr teu tiv-anr siqnya lar ni laer Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma lawr. Aqjeq mirnae nar nymr naqpav nyiq janr nmr mir-a. guiqlanq huiqma lawr, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Guiqlanq huiqma. Lawr, yawqghaq navluf bimuiq lar mawf mae nawq, yawqghaq navluf bidur lar mawf mae nawq. Aerkhawf, noeq lof-aer, yawkawr kawr laf-aer tov tov tawv-aer ardur arbov bov lof-aer beu maqpyeuf ler nya beu lawr. Aryamq ya yuf mae de. Aerkhawf aryamq zmq ngae aqdui ha yawqghaq navluf guiqlanq ya shar nga, guiqlanq shar caw. Yawkawr kawr muiqlar jir ya nawr aqduimaf mqpar keuvle mae. Arlawq de arhuba nae muiqjir-euq mae. Iqnan keuvni dzawq jav-eu teumir jav mae. Arlawq de teumir-aer kurcawq maeqbawq minae-awq, maeqbawq mrcawq tiq ghaq tirghaq ghaq minae-awq. Arlawq de, ok, parjawr maqsiq laf yawqghaq yawq. Aqgeu jeq pur jawr-ir. Bafkav kaq-anr. Iqshiq tiqpov anr-eu nar-aq, ngaq mawr aqda gar tiq ghaq jawrle-euq nymr, iqbif saf-anr jawrluf mae lawr, mawr paq laer kur, iqbif hawq-a laq. Aerlaeq mir-a. Iqbax taqtaq naeq laf diq tov ghae mir-a. Ngaq mawr aqda gar tiq ghaq jawrle-euq nymr iqbif hawq-eu tawfler luf nga lawr. Nar-aq, ngaq mawr aqda nmr jawrle dzeur taq-euq mirnae, aqjeq aerkhawf jawrma-aer jawrle mae. Nar nganyaf muiq yaq lawr, heu ngaq-anr iq ghaq bur nga ghaq nar, ngar nar yawqha muiq le. Ngaq mawr aqda ngaq paeq smr ghaq jawrle nga lawr. Hawr nar gar Jarlif jawrle ma laer noeqcaev nae par laeqhmq nar-aq, dawqja myaq-eu laer, aqjeq jeq laer myaqmyaq ghae maqsiq, guiqlanq bi shar caw mawf nya laer aer laer pyeuf-eu ma nga jir. Jarlif jawr-ir-eu yawqha armur maqngeur gar jawr-ir nar khawf nyi, bidov-ir ma jer, aqsur aq jawr-ir nga laer khawf aer aer ghae-a le lawr, ngaqma kaq lawr maqghov shaw nya mir-aer mae laer-aq, noeqshaw laf ma nga jir, aqyawfmaf aernaeq-aq ngar maqgeuf-a, aqyawfmaf tov aer khawf nyi ngar noeqtsov haq mirnae. Nar, aqsur aq jawr nar oe paw bidov ma jer laer aer nar, euq laer ngaq nuima lafkhoer-a laer noeqtaq jawr ma, ngaq ma saqlaq lor bi lar law laer, aqda lor lar gar narhaq ma ma dui-a laer teugar, gardanq gar jir ja gar nawr-aq maqpar narhaq ma laer, heulof noeqnoeq noeqtsov-aq nae jawr nar arlor ngaqma saqlaq lor lar-aq, ngaqma saqlaq lor, aqcav lawqpaq, aqda lor lawqpaq aqcav keuvler maeq khoerghaq ghawq nyi lawr. Nar ghaq lar nar narhaq-iq ngar tov lof aer nya ler, aqda lor gardanq gar jir tov ja lar ler, Jarlif maqya jawr-ir-a laq laer aer le nga. Jawr-ir nar bidov-ir laer aer-eu ngeur-a laq laer heulof narhaq nar-aq, haer tov maqngeur ghaq laer aer-a. Jawr-ir nya mae, aqgar awq jawr-ir nya mae aer-a, Jarlif-aq laer. Tiqjeq maqngeur-a, Jarlif jawr-ir naeq-aq laer. Nar-aq ngamaf aqda lor ghaq aernar ngar nuima teuhuiq nyir lar nae laqkhaq caer lar nya nar, nar laqkhaq caer lar nae, aqcawq gardanq gar jir ja gar maqpar narhaq ma laer, jawrle ma laer ngar noeqcaev nae jawrle ma. Nar noeqcaev nae bar jawrle tiqpov nyiq pov smq pov jawr gar keuv nar garkawv pardov lar ngaqma pu khoer lawr. Ngaq ha paeq yaq-eu, heupov oeqpov mae aer lawq. Smq pov jawr gar keuv nar garkawv tiqkawv pardov lar nae, par cae dzaq-a laer uqduq tanqnymr-ir khawf, uqduq tanqnymr-ir khawf, ngaq nyir ghaq guiqlanq dawqmaeq nar aqyawfmaf maqnarhaq mawf jeq ghae laer heulof garkawv dovlar taq-ar nae, guiqlanq dawq tov lof maqngeur maqmaeq nya-euq nar nawr uqduq tanqnymr taq oe laer aernaeq-a lawr ngaq nyir bae lawr. Tov lof aerkhawf ngaq nyir-aer dawq maqtmr cawq naeq-a heulof pyaer pyaer, dawqja heulof myaq-eu mir-aer ngaqma kaq-euq garkawv maqaer ma laer dur khawf nuima tser tanqtanq lar mir-aer guiqlanq bi shar caw paq nya laer aer laer pyeuf-eu ma de. Hawr nar garkawv lof dov-a mir ngaq nyir nar, maqoe tiqjawr nyiq jawr jeq mae, maqoe nyiq jawr luf lar arcuiv ghaq naq naq-e laer, jiv yawq le laer aer-a yawq jir nyi. Teunav nar oe nar-awq cae paq-aer ghae mirnae laer, nawr saqlaq arjeq paw jawr-ir mir, nawq-anr bae saqlaq arjeq pov naeqlaf taef-a jeq, nawq-anr bae saqlaq bigeuf gharduq-aq, haeq laer maqsiq. Saqlaq jir maqbaw gar nae de, ngamaf kaq saqlaq maqbaw le, maqbaw nyi jawrluf ma. Heujeq pyeuflar nar nae garkawv dovdov cae laer, aqjeq jeq lof aqjox pyeuflar-eu aerkhawf Miqyaer nmr siqnya mae, tsawrhaqzaq nawr-aq maqsiq nya nga lawr. Miqyaer siqnya mae laer Miqyaer navnyi bijav ma laer noeqtaq-euq ma noeq-a. Aerkhawf nyi khoerjeq gharduq heulof maqjoe nyi heulof daef-eu mirnae guiqlanq bi shar caw mawf nya laer aer laer pyeuf-eu ma nga lawr. Yawdoer aer-eu laer maqngeur nya, khoer aer doer naeqlaf-euq mirnae yawdoer aerkhof laer maqngeur nya lawr. Khoerdeuq gharduq guiqlanq bi shar caw mawf-eu aer-eu dawq pyeuf nya lawr de. Guiqlanq bi shar caw mawf-eu laer lawr. Yaerdawq khawqnymr-aq, khoermaf heumaf khoermur heumur maqgeuf maqbi jawrle laer maqaer, maqaer-a. Yawqghaq navluf bi jawrle mae. Aerkhawf, khoermaf khoermur heugar jawr-aer nga laer nawr-aq aer-euq jawr-euq paq. Aerkhawf tiqjeq maqngeur-a. Yabi jav mae, yabi jawr mae. Arlawr aerkhawf yawqha jawrle ghaq nga lawr noeqtsaev-aq, yawqha jawrle ghaq. Heulof aer-eu baqdanae, maqdzaw le nar khawf yawqha ghaq ngar lawr laeq maqnya ir-eu arlawr de. Arma Miqyaer dawq tiqjawr maqsiq nya lar-eu teu baqdanae aqdui ha noeqtsaev-awq nawq. Arma narhaq paq ghae jeq narhaq nga laer-aq, maqnarhaq paq ghae jeq-aq maqya narhaq nga arlawr de. Beqtuvluv hawr nae-euq Yorhaq aqcawq nae binyaef-awr, Sanqpaq Yeqsur-euq maeqnan cantae ler laq laer narhaq. Sanqpaq Yeqsur jeq nan cantae nar, bijawr nyaef ma, paf ma laer, ngar nawmaf-euq dawq-anr ya narhaq-a laq, ngar Miqyaer dawq-anr ya narhaq-a laq laer aernaeq-a. Sanqpaq sanqma-eu maeqshi lawr, sanqpaq sanqma-eu ma maqguv ni khaqduq ni aernaeq-euq mae arlawr de. Aqduimaf garkhawf dzawgeuf lar ma arlawr de. Teumirnae aqdui yawmuiq jeq laer ya aer nga lawr. Yawmuiq jeq navmaqtser yawmuiq-a, aqduimaf dzaw-aq. Teumirnae arma Miqyaer-anr ghoe-awq nawq, Miqyaer-anr shar-awq nawq, Miqyaer aqdui ha-anr cawba naeqlaf taef-a. Naef saqdaq khoeq-eu saef-eu lavcawv-eu laer oe-eu mae laer aertaq-euq mae. Yorhaq sanqbof lafkhoer lawr. Teumirnae arma aqdui-anr lavcawv-eu jawr mae arlawr de. Aerkhawf tiqjeq maqngeur-a. Miqyaer-euq baoq-anr ghoe-awq, yawshawr saflar-euq baoq-anr ghoe-awq. Ma iqnan gar aerdov laf-euq heumyav ghaq gharduq noeqtaq-euq taef arlawr de. Aqsur sur ghaq laer lawr de. Parkawv khaq jawr-eu arban gharduq khawf, kalizaq armur heu tiqsaev saq tiqsaev dovlar nyani aqyawf ha taev jir maqngeur, aqkar nanqsaev deuq khawf bi dovlar nyani, bi huiq bi manr nyani gharduq laer lawr. Nar tiqghaq nga nar oeqpaq oeqma deuq gharduq khawf, arma Jarlif jawrle yaerbof dzawle gharduq khawf shar caw naeqlaf laer aer-eu mae lawr. Aerma ABA-anr jawr-eu deuq khawf jawr jir nyani, aqsur ghaq maqsiq ngaq-anr tsawrmyanr maqbof nya lawr. De nar uqshoe aer-eu aqyuif teughaq-euq garkawv laer aqduimaf tiqghaq lawr turlar nae guiqlanq shar caw ma lawr de. Nymr gar aerdov laf-euq heu deuq aer ma. De, kasiq-anr par joer taef-a lawr. Nymr tiqghaq lof-aer lawq lawq lof-aer shardov taef-a lawr de. Nar nymr arsaq gui arsaq nar aqmeq laer aer ma lawr de. Tiqghaq lof-aer shardov shardov shar khar-eu. Aqda Miqyaer-or, nawq guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqda Miqyaer-or, nawr-aq muiq-awr shawr-eu ghaq mae. Aqda Miqyaer-or, nawr-aq muiq-awr byan-eu ghaq mae. Aqda Miqyaer-or, nawq-euq dawq-aq yawqdawq navluf ngamaf daefzir-anr bimuiq lar, bishawr lar, bijaq lar, arpoeq bibaw lar-eu nawq-euq dawq mae. Teumirnae iqnan haeqgar oekeuv taq-awr dzawluf-eu haeq, tiqpu-aq nav lafkhoer jawr-eu tiqghaq nav aer-eu haeq, ngaq ha-euq kalizaq armur lafkhoer aqyuif geuf-awr mrluf ngae, ngaq ha taef-aer maqjir nya, nanqsaer khawf bidov lar mawf nya laer khanqlanr gharduq nae aer-eu mae. Aqyawf aer-eu khoer, nanqsaer deuq bidov lar mawf-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae Aqda-or, heu-aq maqtsaev ir nya, heu-aq maqtsaev ir khmq-aq, Miqyaer nawr khawf mawf dzaeqdzaeq-eu mae. Tiqsaev saq-eu tiqsaev, tiqghaq saq-eu tiqghaq, Aqda Miqyaer-or, bidov lar gar nawr nuikhanr shir-eu mae. Teumirnae parkhawr khaq kalizaq armur lafkhoer jawrluf-eu aqyuif aqtsu deuq-euq maeqnan cantae tsawrhaq khawf dovlar nyani, hawr-eu tiqghaq paraer-eu oeqpaq oeqma deuq khawf Miqyaer siqnya lar nyani, Miqyaer-anr bae janlar nyani, hawr-eu yaerbof yaerdawq khawf bi dzawle mawf mir-a laer aer-eu mae. Aqda Miqyaer-or, ngeurmae tsawrhaqzaq yawqghaq navluf yawmuiq mawf mawf-awr, yawdoer navmaqtser yawmuiq mawf-eu gar yamawr-eu mirnae, haeq guiqlanq huiqma. Haeq tov lawr durni yawqghaq navluf khawf aer-eu lof-aer bi cantae lar nyani gharduq nawq gar mrnaeq laf siq. Aqda Miqyaer-or, nawq-eu baoq, baoq anr-eu baoq mae. Teumirnae yaerdawq khawf nymr-anr yaerbof dzawle gar lavcoeq lavcoeq-eu tsawrhaq khawf jawr mae laer aernaeq laf-euq mae. Khoerdeuq dawqtawvluf-anr khawf jawr mae nawq, jav mae nawq. Tsawrhaqzaq tiqghaq tirghaq muir-eu, tiqghaq tirghaq aer doer-eu, huiqlar manrlar gar maqmawf-eu, tiqghaq nav bymrlar gar myavnav nav-eu, tiqghaq nav huiqlar gar yawdoer aermawf-eu, bi coq-ir mawf-eu, bi cawv-ir mawf-eu tsawrhaq jawr mae. Aqda Miqyaer-or, haeq khoergar khoeq-eu saef-eu lavcawv-eu laer ghae-eu gar, Yeqsur Kali-euq baoq nae aqyawfmaf-anr dawqtsaev naeq-awq. Aqyawfmaf lavcoeq laer ghae-eu, lavciv-eu laer ghae-eu deuq-anr khawf, Aqda-or, nawr ghawqshaq gaq naeq-awr, bi-eu tsawrhaq maqbi byae ni bimuiq lar-awr, khoerghaq lof-aer bi dovlar nyani gharduq nawq-anr gar mrnaeq laf siq. Aqda Miqyaer-or, ngaq ha janrnya-eu jeq-aq, ngaq ha nawq-anr ghoe-eu taef ma. Aerkhawf, ngaq ha maqjanrnya-eu jeq-aq, nawr janrnya mae laer ngaq ha jan lafkhoer nawq-anr shawq shar le. Teumirnae iqnan haeqgar aerdov laf-euq yawqghaq navluf khoertav aer-eu lof-aer, maqnuima lafkhoer shawrjaev ni aerdov le-eu lof-aer, haeq aqyawfmaf nae aer-eu aerdawq-anr Aqda Miqyaer nawr narhaq-awr nae gar mrnaeq lawq siq. Guiqlanq huiqma de. Iqnan yajawr yasawr-eu ardanq bae-eu gar nae arsaq saq gar keuv, nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf-euq mirnae, aqyawf ghaq aqyawf haeq heu taf nar khawf tiq yamq par jav siq, hawr ni sawq sarpaeq keuvni par jav siq, aqyawf ghaq aqyawf jawrshar dov-awr laqkhaq caer-awr nae, yawmuiq arsaq saq nyani gharduq, nawr jawr nae gar mr naeq lawq, nawr jawr nae ghaq yawshuif dawv-anr naeq lawq laer, aryamq heu dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr mawf guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer bosav luf-eu